Sidna Ɛisa Lmasiḥ, vraiment, d Ṛebbi-t n tidet, d Ṛebbi-t yeddren, mebɣir yis ulac tudert, ulac lmeɛna n tudert-nneɣ, xaṭer yiwwas, yiwwas ad nruḥ si lqaɛa-agi, xaṭer lqaɛa-agi akken qqaren am umsebrid, aql-aneɣ d inebgawen kan, un jour ad nruḥ, ur d yiwen ur d-yettɣama di lqaɛa-agi. Ama sseɛd n win ay yextaren abrid n tidet, abrid n leslak, siwa kan Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad k-t-yefken ass-agi. Asmi yumneɣ Sidna Ɛisa Lmasiḥ, lliɣ d taqrurt d tamecṭuḥt. Yeɛni, zemreɣ ad wen-d-iniɣ sɛiɣ leɛmer-iw 16 n sna. Ma d-iniɣ taqcict n 16 n sna, d tin yettɛicen l'adolescence, ur ẓriɣ d acu i yelhan, d acu n diri. Mbeɛd, ayen, bien sûr, ahan yeẓẓa daxel-inu, mi uɣaleɣ ḥewseɣ tidet amek tella, steqsaɣ ɣef Lmasiḥ, d acu-t Lmasiḥ-agi? Mbeɛd qqaren-iyi-d belli yesɛa lmuɛǧizat, d Ṛebbi-t yeddren, ad s-d-thedreḍ, yesmeḥsis-d, mačči d win yeɛẓgen. Mbeɛd qqimeɣ kan akkenni, tellement fréquentiɣ ara atmaten, fréquentiɣ ara tisetmatin, ulac l'église, juste kan d awal sliɣ kan, yeqqim kan daxel-inu. Am yimɣi mi ara teẓẓuḍ deg wakal, ad traǧuḍ kan melmi ara d-yemɣi. Mi meqqreɣ, wwḍeɣ ɣer lycée. Mbeɛd ssneɣ dinna yiwet d tamasiḥit, tehder-iyi-d ɣef Sidna Ɛisa, nniɣ-as ula d nekkini d tamasiḥit. Umneɣ d acu d tamasiḥit, d acu lḥala. Ur qqareɣ la Bible, ur ssneɣ meqqar la Bible, ur ssineɣ amek ara tt-ɣreɣ, ur ssineɣ amek ara tt-fehmeɣ, ur ẓriɣ acemma ɣef Sidna Ɛisa Lmasiḥ. Mais d acu i yesɛan, d acu i yeẓẓan deg-i, yesɛa azal, yesɛa lqima, belli Sidna Ɛisa Lmasiḥ netta d ṣṣeḥ. Mbeɛd uɣaleɣ ɣer teqcict-nni, tenna-k ma tebɣiḍ ad m-sneɛteɣ l'église, ad tuɣal tissineḍ atmaten, tissineḍ tisetmatin. Tin ad d-yefka Rebbi tsebba, uɣaleɣ contactiɣ une église yesɛeden, ttruḥuɣ ɣer ɣur-s, ufiɣ dinna atmaten, ufiɣ tisetmatin. Mačči d ayen akken i d-imaginiɣ i ufiɣ, heddren belli l'église qqaren d axxam imesxen, d axxam ixeṣren, d axxam qqaren-as ttsekkiren dinna, d ayen ifuḥen, mi ufiɣ-d le contraire. D axxam n tẓallit, d axxam n lɛibada, ttilin watmaten, llant tsetmatin, ttḥemmiden Rebbi s lferḥ, ttɣennin-as, ceṭṭḥen-as. Ufiɣ-d il est différent ɣef wayen akken i d-nettimagini, ɣef wayen i ɣ-d-heddren di berra. Ass-agi ferḥeɣ xaṭer ṭṭfeɣ deg-s, ami d ass-agi d netta i ufiɣ. Ar ass-agi n wussan, ma di zzwaǧ-iw, mi d-myagareɣ i iqadaren myussan, kullec yefka-yaɣ-t, nekkni sɛan Lmasiḥ, d acu i ɣ-ixuṣṣen ass-agi? Aql-aɣ, akken qqaren, nfaz akk ɣef wiyaḍ. Axaṭer win yesɛan Lmasiḥ, yesɛa kullec i tudert-ines. Daɣen, d acu i d-ɛaceɣ i tudert-inu tant que d tamasiḥit, asmi d-luleɣ, tellement di la famille-nneɣ sɛiɣ lehlak héréditaire asthmatique, nekkini daɣen yiwet i d-yewwin lehlak-agi si temẓi-inu n wasmi d-luleɣ. Mi sliɣ s Lmasiḥ akkagi, ḥeḍreɣ une fois di séminaire, d anejmuɛ i xedmen watmaten d tisetmatin, ḥeḍreɣ dinna. Qqimen ad ttẓallan akk ɣef imuḍan, win ihelken ad iqerreb ar dagi. Nekkini nniɣ-as ad jerrbeɣ Ṛebbi-tagi yesseḥlayen, ad ẓreɣ s tidet ma yesseḥlay. Nekk aql-iyi asthmatique, i wacu acu i yuɛren fell-as, yesseḥlay widak yesɛan lkanser, yesseḥlay widak yeldilen, akken qqaren iderɣalen, yesseḥlay leɛyuba. Ṣafi d lehlak-agi-inu i wira fell-as. Donc d netta i d-yettaken ḥellu, ttkelleɣ kan fell-as. Qerrbeɣ, ẓẓullen fell-i watmaten, dinna i ṭṭfeɣ ḥellu n Sidi Ṛebbi, ḥusseɣ iman, ḥusseɣ i leḥṛaṛa-nni, lḥamu-nni n Lmasiḥ tekcem-d daxel-inu. Dinna i umneɣ belli afus n Ṛebbi yers-d fell-i, ikkes deg-i lehlak-nni, yefka-yi lehna daxel-inu, ttekleɣ ɣef Ṛebbi. Dinna i ṭṭfeɣ teḥqiq, walaɣ afus n Ṛebbi vraiment i tudert-inu, mi yekkes lehlak-nni, aql-iyi ass-agi bien, ulac ddwawi, ulac ad ruḥeɣ ɣer ṭṭebbat, neɣ ad xedmeɣ les analyses. Sidna Ɛisa Lmasiḥ vraiment d Ṛebbi n tidet, d Ṛebbi yeddren, mebla ɣer yis ulac tudert, ulac lmeɛna n tudert-nneɣ, xaṭer yiwwas, yiwwas ad nruḥ si lqaɛa-agi, xaṭer lqaɛa-agi akken qqaren am umsebrid, aql-aneɣ d inebgawen kan, ad nju ad nruḥ, ur d yiwen ur d-yettɣama di lqaɛa-agi. Ama sseɛd n win ay yextaren abrid n tidet, abrid n leslak, siwa kan Sidna Ɛisa Lmasiḥ ad k-t-yefken ass-agi. Steqsiɣ, anwa-t kečč i d